Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan yang kembali untuk mendapatkan dirimu. Teman-teman, di topik bacaan kali ini kita akan cuba menyimak siapakah dia, seseorang yang akan kembali untuk mendapatkan kamu. Seseorang yang sudah tidak mampu lagi untuk memendam perasaannya ke kamu. Baiklah, kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Seperti biasa, general reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Ambil mana yang positif sahaja dan singkirkan yang negatifnya. Baik teman-teman, bagi permulaan, kita cuba tarik energi si dia dahulu. Siapakah dia? Seseorang yang akan kembali untuk mendapatkan dirimu. Siapakah dia? Seseorang yang akan kembali untuk mendapatkan dirimu. Kad pertama teman-teman ya, King of Pentacles. Orang ini saya rasakan dia mungkin lebih tua daripada kamu ataupun sepantaran umurnya dengan kamu. Seseorang yang sangat fokuskan kepada penghasilan, seseorang yang sangat fokuskan kepada bisnes, kepada perniagaan dan pekerjaan. Orangnya sangat bertanggungjawab dan segala keputusan yang diambil perlu ada tanggungjawabnya. Orang ini boleh diandalkan dan saya merasakan dari segi perasaannya, orang ini tidak cenderung bermain-main teman-teman ya. Jikalau dia merasakan hubungan ini tidak dapat diteruskan, dia tidak akan teruskan. Walaupun kamu merasakan mungkin ya, dia menggantungkan kamu, tetapi kerana dia merasakan setiap yang dilakukan itu pasti ada tanggungjawabnya. Jikalau dia tidak dapat melaksanakan sesuatu dengan penuh tanggungjawab, maka orang ini akan seperti memberikan kamu impresi yang dia sedang menunda-nunda, menggantungkan hubungan kalian. Nah, orang ini tidak akan bermain dengan perasaannya ataupun perasaan kamu. Orang yang cukup serius ya, jikalau dikaitkan dengan perhubungan. Beberapa di antara dia ini mungkin merupakan pasangan orang ya. Sama ada kamu berdiri dengan pasangan orang ataupun dia mungkin pasangan sah kamu sendiri. Baik, di sini ada the moon. Sepertinya mungkin ya orang ini sudah memberikan perubahan terhadap hubungan ini dengan kamu. Sesuatu yang tidak jelas sehingga membuatkan kalian seperti merindukan satu sama lain. Kamu merasakan kamu disudutkan, tidak mendapat penjelasan, tetapi kamu masih memikirkan orang ini. Nah, apa yang tidak kamu sadari, orang ini juga turut masih memikirkan kamu. Sama ada dia seorang single ataupun pasangan orang atau pasangan kamu sendiri, yang pasti saya merasakan dia sedang kesepian, sedang memikirkan kamu, memimpikan kamu. Banyak yang dia fikirkan secara serius. Dalam diamnya teman-teman ya, saya merasakan seperti ada energy insecurity dari segi perasaannya. Walaupun mungkin terlihat dia cool ya, begitu santai sahaja, tetapi orang ini seperti takutkan sesuatu. Sama ada takut kehilangan kamu, atau ada sesuatu yang perlu dia korbankan di sini untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu. Maka dia seperti akhir-akhir ini, atau mungkin sudah sekian lama ya, menyendiri, mengambil waktu untuk bersendirian, dan kamu masih di posisi yang tidak jelas. Kita akan lihat lagi ya. Orangnya juga agak misterius, sukar ditebak, dan dia cenderung seperti memendamkan segala sesuatu itu kepada dirinya. Apa pun dipendamnya teman-teman, ketika hadirnya the moon ini menunjukkan sama ada bahagia ataupun tidak, dia tidak akan ceritakan. Dia hanya akan pendamkan saja. Maka kamu agak sukar membaca apa yang sedang berlaku di dalam perasaannya. Sama ada dia merindukan kamu, sama ada dia tidak bahagia, dia hanya akan pendamkan saja. Dia merasakan lebih baik begini
daripada bersikap tidak bertanggungjawab. Nah, ketika hadirnya The Moon bersebelahan dengan King of Pentacles, dia merasakan lebih baik seperti ini daripada mungkin memutuskan sesuatu tetapi tidak dapat bertanggungjawab. Maka di sini terlihat ya, seseorang yang banyak memendamkan sesuatu sehingga dia seperti tidak dapat memendamkannya lagi ya. Dia ingin keluar daripada posisi sekarang dan dia tidak tahu bagaimana caranya. Mungkin juga dia tidak mampu lagi untuk memendam perasaannya ke kamu. Kerana dari segi perasaan itu sangat dalam. Nah, walaupun orang ini sering memfokuskan kepada pekerjaan, kehidupannya secara keseluruhan, nah ini yang kamu tidak dapat rasakan ya. Perasaan yang begitu besar kepada kamu tetapi perlu berhati-hati. Maka dipendamkan saja. Wow, the Empress. And we are talking about feelings here, you guys. Perasaan ya. Kad yang begitu cantik sekali ya. Menurut saya ini kad yang sangat cantik. Orang ini sering memikirkan kamu. Bagi si dia, tidak kira lah ya, sama ada perbezaan, halangan di hubungan kalian, dia tetap merasakan kamu orang yang paling tepat. Begini teman-teman, orang ini sangat menyayangi kamu. Sangat menyayangi kamu, tetapi dia terpaksa memendamkan segala sesuatu di hatinya. Dia merasakan dia melakukan ini demi kebaikan. Nah, kamu lihat ya, King of Pentacles dipisahkan ya dengan The Empress, ratunya ataupun rajanya dengan kad The Moon ini. Sesuatu yang tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Sesuatu yang tidak boleh dilihat terang-terangan. Hubungan yang didiamkan, disembunyikan. Kamu dengan dia ketika seperti ini ya, seperti kad ini teman-teman ya. Kamu terpaksa mendiamkan, memendamkan, dia juga terpaksa mendiamkan, memendamkan. Ketika kalian melakukan ini, wujud sebuah kerinduan yang besar. Sehingga sudah tidak tertahan lagi ya untuk mengungkapkan ini kepada satu sama lain. Tetapi kalian berdua seperti tahu ya, di manakah posisi masing-masing. Maka bertindak untuk hanya memendamkan isi hati kamu, isi hati dia, di hati masing-masing. Nah, di Empress ini juga menunjukkan seorang wanita yang sedang hamil. Banyak diisi kandungnya yang dia pendam. Atau mungkin ya juga ada sedikit energi yang menunjukkan seseorang yang sedang hamil ya. Mungkin dihamilkan oleh si dia, tetapi keadaan semakin tidak jelas. Nah, saya juga menangkap energi yang seperti itu ya. Kita lihat lagi teman-teman, siapakah dia yang akan kembali untuk mendapatkan kamu? Wow, another beautiful card, Queen of Wands. Di sini dengan jelas memperlihatkan ya perasaan yang saling jatuh cinta yang dengan begitu kuat. Tetapi masing-masing ego tidak mahu mengaku hakikat ini, yang kalian berdua sebenarnya masing-masing jatuh cinta, masing-masing memerlukan satu sama lain, tetapi masing-masing keras kepala, masing-masing ego, maka masing-masing memfokuskan kepada pekerjaan, kehidupan masing-masing. Kamu dengan sabar menanti ya, dengan penuh kesetiaan. Orang ini juga seperti mengharapkan kamu tidak akan ke mana-mana. Nah, di sini dengan kehadiran Queen of Wands, terlihat juga mungkin ada penglibatan sosok orang lain ya, sama ada pria lain atau wanita lain yang turut terlibat dalam hubungan kalian. Ada sedikit energi itu ya. Dan di sini memperlihatkan dengan jelas ya, lebih kepada pihak wanita ya, sesuatu ataupun sebuah aksi yang kamu inginkan tetapi masih tidak didapatkan daripada si dia. Kamu perlu orang ini untuk beraksi, memberikan kejelasan, datang memperjuangkan kamu. Tetapi kamu masih dibuatkan menanti-nanti tanpa sebarang perubahan, ataupun mungkinkah sosok ini sedang menjaga reputasinya, menjaga imejnya, maka dia menggantungkan kamu di sini. Kamu perlukan sebuah aksi yang nyata dari si dia teman-teman ya. Tetapi sepertinya tidak ada aksi. Nah, apa yang berlaku? Kamu disudutkan untuk hanya mengontrol ya, menahan rasa rindu kamu, menahan rasa sayang kamu, mengontrol apa yang sedang kamu rasakan. Ini sangat
berat ya. Emosi ini sebenarnya sangat berat. Kamu terpaksa menahan segala sesuatu, mendisiplinkan diri kamu agar kamu tidak merindukan dia walaupun kamu menitiskan air mata. Berpura-pura terpaksa menguatkan diri. Orang ini merupakan orang yang sangat hangat, orang yang sangat charming, dikenali ramai. Sering memberikan perubahan, seperti ada kalanya dia memberikan kamu impresi, dia tidak tahu apa yang dia inginkan. Beberapa di antara dia ini sudah terbiasa ya dengan kehidupan yang mewah, sangat mapan, begitu terbiasa dengan kedudukannya yang mewah, dikenali ramai, sentiasa berada di golongan orang-orang yang ternama, orang-orang yang famous. Sehingga ada kalanya saya juga menangkap ya, walaupun dia di posisi ini ya, ada kalanya sebenarnya dia tidak selesa, dia tidak nyaman. Saya menangkap sedikit energi seseorang yang mapan, seseorang yang terkenal, yang seperti ingin keluarkan dirinya daripada posisi ini. Dia ingin menjadi dirinya sendiri. Dia seperti sudah muak, teman-temannya, sudah muak dan ingin muntah dengan berada di kalangan orang-orang ternama, orang-orang yang famous, seperti selebriti. Jauh di dalam hatinya, dia ingin menjadi dirinya sendiri. Tetapi ada kalanya situasi tidak mengizinkan dia keluar ya daripada keadaan yang seperti ini, kerana dia memang sudah cukup famous, cukup dikenali. Tetapi dia seperti ingin mengikuti caranya yang tersendiri. Dan dia merasakannya ketika memikirkan kamu, dia hanya dapat menjadi dirinya sendiri atau diperbaiki lagi ya dengan kehadiran kamu. Seseorang yang memahami dia. Tetapi di sini terlihat ya hubungan yang digantungkan, tidak jelas. Seseorang yang sedang menanti, menangis kerana kesepian, kerana merindukan. Ini mungkin energi dia ataupun energi kamu. Tetapi yang pasti dia seorang yang pandai mendapatkan perhatian, sering mendapatkan perhatian lawan jenis. Ada saja orang yang akan memandang ke arah dia, baik dia seorang wanita ataupun lelaki. Nah, dia memang cenderung ya suka mendapatkan perhatian orang lain. Nah, apatah lagi dengan energi Leo yang begitu kuat di sini. Saya juga menangkap energi seorang yang sudah terbiasa hidup senang, boros. Nah, yang menyedihkan lagi, orang ini cenderung, teman-teman ya, sangat cenderung memilih pasangan yang salah, pasangan yang tidak tepat untuk dirinya. Dia sering berhadapan dengan orang yang tidak tepat. Berkali-kali mungkin menukar partner, menukar pasangan kerana sering dihadapkan dengan pilihan yang tidak tepat. Kerana dia tidak pandai memilih. Dia tidak pandai memilih. Yang baik, yang berkualiti ditinggalkan. Yang tidak berkualiti, yang tidak baik, itu yang dipilih. I don't know you guys ya. Ini pelbagai energi di sini yang dapat saya tangkap ya. Nah, maafkan saya teman-teman ya. Ada kalanya kamu akan merasakan kad yang berdiri tegak ini ya. Saya sering mengambil waktu ya untuk menerangkan ini kerana mengikut saya, menurut saya, ini dasarnya. Kad yang paling penting untuk diterangkan. Two of Pentacles ya. Orang ini banyak jatuh bangun dalam hubungan, sering bertukar partner, bertukar orang, ganti pasangan, atau mungkin ada yang bernikah kembali seperti itu ya. Sering berganti pasangan kerana sering merasakan mencari ataupun end up dengan orang yang tidak tepat. Nah, orang ini ingin bertanggungjawab, ingin provide, tetapi dia merasakan seperti sering jatuh bangun dalam hubungan yang menyebabkan dia seperti sering berganti pasangan. Sehinggalah dia dapat mencari orang yang paling tepat. Sering dihadapkan kepada keputusan, sebuah keputusan yang begitu lama untuk dia ambil. Dia seperti ada kalanya ya tidak tahu siapa yang dia cari. Tetapi dia merupakan orang yang pekerja keras, itu yang pasti. Maka ketika dia tidak dapat membuat keputusan yang pasti, teman-teman, apa yang dia lakukan? Diarahkan saja segala energi dan tenaga ini kepada pekerjaan. Seolah-olah cuba mencari ruang untuk melarikan diri. Dia tidak melarikan diri daripada sebuah tanggungjawab ya. Tetapi seperti ingin menunda. Ini cara dia menunda, mengarahkan energinya kepada pekerjaan agar dia diberikan waktu untuk membuat keputusan. Dengan kehadiran Two of Pentacles ini bersebelahan dengan Queen of Wands, terang-terangan ya, ada the third party interference di hubungan kalian. Sama ada pihak yang tidak mendukung seperti seorang sosok ibu, orang tua,
ataupun ada pihak ketiga yang mungkin sudah lama hadir ya di kehidupan dia. Nah, ini pembacaan umum teman-teman. Walaupun ada kalanya saya dapat memberikan the feel ya. Feel itu seperti vibrasi pembacaan peribadi provided jikalau kamu memfokuskan energi kamu ke sini. Tetap akan menarik energi banyak orang kerana ini pembacaan umum. Kamu cuba sesuaikan. Mungkin 1-2 kad yang akan resonate dengan kamu, mungkin tidak semua kad. Baik teman-teman, kita lihatkan di sini ya. Seven of Cups. Orang yang bercita-cita, banyak kemahuannya. Dia juga merasakan sangat berhasrat dengan kamu, tetapi sepertinya banyak hasrat yang tidak dapat dilaksanakan dengan kamu. Orang ini banyak kemahuannya teman-teman. Masih lagi mengejar cita-cita dan impiannya. Beberapa di antara kamu ini ya, jelas terlihat, ini hubungan sebatas di media sosial. Mungkin ada yang tidak pernah bertemu, tetapi begitu saling jatuh cinta, saling menyayangi, saling memerlukan. Tetapi yang anehnya tidak pernah bertemu. Hubungan yang sebatas di social media ya, media sosial. Ada yang hubungan long distance relationship, ada yang terpisah kerana jarak. Tetapi seperti masih cuba bertahan akan hubungan ini berlandaskan perasaan yang kuat. Nah, detik ini teman-teman, kita cuba lihatkan ya. Seperti apakah emosi dia ke kamu detik ini? Seperti apakah emosi dia ke kamu detik ini? Kemudiannya kita akan membuka satu kad, yang lainnya di sebelah kanan untuk melihatkan emosi kamu ke dia. Kita fokuskan dahulu bagaimanakah atau seperti apakah emosi dia ke kamu detik ini. Pembacaan saya sentiasa bersifat timeless. Maka ketika video ini tidak disengajakan ya, mungkin kamu akan menonton sebulan atau setahun dari sekarang, maka ini energi yang akan tetap berjalan ya. That is how timeless work. Jikalau ia tidak disengajakan. Nah, jikalau kamu merasakan pembacaan ini resonate dan kamu berulang kali menonton keesokannya, it does not work like that. Timeless does not work like that ya. Ketika kamu merasakan mungkin pertama kali menonton resonate, kemudiannya kamu lupa akan video ini dan kamu menontonnya setelah setahun dan kamu sudah terlupa ya tema readingan ini, maka energi ini akan tetap berjalan secara timeless. Now that is how timeless work. Baik teman-teman, kita lihatkan emosi dia ke kamu detik ini. Honeymoon. Saya lebih melihatkan kad ini ya, seseorang yang sedang berjarak dengan kamu, seseorang yang berpergian. Saya merasakan orang ini, kamu menanti-nantikan kepulangannya. Walaupun berjarak ya, berjauhan daripada segi jarak ya, tapi sangat berdekatan dari segi hati. Kamu sentiasa mensyukuri akan kehadiran dia, walaupun kalian berjarak atau terpisahkan ya, kerana sebuah jarak. Sering memikirkan satu sama lain. Dari gambar ini juga saya merasakan beberapa di antara kamu pernah bercuti, berlibur dengan orang ini, pernah travelling dengan dia, masih memikirkan memori ini, atau pernah ada beberapa ya, sebahagian kecil daripada kamu setelah bernikah pernah pergi honeymoon dengan si dia, mungkin dibuatkan hamil, tetapi ada sesuatu yang berlaku di hubungan kalian kerana campur tangan keluarga dan pihak-pihak tertentu yang membuatkan hubungan ini semakin dingin. Mungkin ada sebahagian kecil daripada kamu ditinggalkan dalam bentuk seperti ini ya, sedang hamil, tetapi baru saja menjalankan honeymoon bersama, ataupun saya merasakan beberapa di antara kamu berdilin dengan seorang yang dari luar, foreigner ya, orang daripada luar negara, mempunyai perbezaan budaya dan sebagainya. Orang ini sedang seperti berjauhan daripada kamu ya, dari segi jarak, tetapi tidak dari hati. Saya menangkap energi seseorang yang akan kembali untuk mendapatkan kamu. Nah, persoalannya, kamu pasti akan bertanyakan soalan ini. Ya kak, tetapi bila? Sering akan ditanya soalan ini teman-teman ya. Bilakah akan dia datang mencari saya? Nah teman-teman, jikalau saya berikan kamu tarikh ya, jikalau saya berikan kamu bulan, saya seperti memberikan kamu sebuah harapan palsu. Dan saya tidak memprediksi ya, di bacaan tarot saya. Jikalau kad ini menunjukkan teman-teman yang dia akan kembali, then you have to have got the faith ya. Kamu kena ada kepercayaan itu. You must have the faith to believe yang dia akan kembali mendapatkan kamu. Timing itu tidak terletak di tangan kamu kerana ini emosi dia. Maka timing itu terletak di tangan si dia. Nah, jikalau kamu kurang sabaran,
Terang-terangan saya katakan ya, tidak banyak yang dapat saya lakukan. Sesuatu yang being rush, yang kita push, tidak akan ada penghasilan ataupun pengakhiran yang baik. Keputusan itu akan terletak di tangan orang yang bakal bertanggungjawab demi kamu. Maka yang boleh saya pastikan, dia akan kembali. Kenapakah dia akan kembali? Kerana dia tidak mampu lagi untuk memendam ya perasaannya untuk kamu. Energi the moon ini. Seseorang yang menahan sesuatu walaupun dalam keadaan tidak bahagia. Maka timing itu tertakluk juga dengan kondisi di sekelilingnya. Apa yang mempengaruhi si dia? Apakah dia single, janda, duda ataupun mempunyai pasangan? Semua ini perlu dititik beratkan sebelum dia mengambil keputusan untuk kembali mendapatkan kamu. Yang pasti dia akan kembali. Baik teman-teman, kita lihatkan pula emosi kamu ke dia detik ini. Nah guys, saya tidak akan rush ya kepada pembacaan seperti ini. Kamu perlu mendengar dengan baik ya. Retreat. It's time to disconnect from the world. Ini ada dua energi yang saya tarik di sini. Sebahagian besar daripada kamu di sini, energi yang pertama ya, sudah mulai seperti putus asa, give up akan orang ini, lelah. Mungkin kamu merasakan ini hubungan toksik yang tidak berbaloi, maka kamu tidak mahu lagi terkoneksi dengan orang ini. Sebahagian yang lain seperti ingin mencari jati diri. Kamu seperti tidak mahu lagi mendengarkan ya sebarang readingan berkenaan dengan orang ini. Kerana walaupun kamu merindukan, ada banyak memori yang menyakitkan kamu, membuatkan kamu mundur. Kamu ingin bersendirian, mungkin ingin mendapatkan orang baru. Tetapi kamu tidak dapat menepis ya, hakikatnya ada kalanya masih memikirkan orang ini. Mungkin kamu seperti 50-50 ingin menjauhi diri kamu dengan orang ini dengan harapan dapat mewujudkan sesuatu yang baru. Tetapi kerana kamu begitu terkesan akan kehadiran dia di dalam hidup kamu ya, ada sesuatu yang membuatkan dia begitu terkesan dalam hidup kamu ya, sehingga kamu masih memikirkan dia. Ada perasaan benci tetapi sayang. I don't know how to explain this ya. Dan ada kalanya ya kamu cenderung memikirkan saat-saat yang diluangkan bersama. Mungkin kamu pernah travelling dengan dia, pernah berlibur, pernah honeymoon, pernah pergi ke suatu tempat, pernah makan, pernah mempunyai komunikasi yang begitu baik. Ada sesuatu yang membuatkan kamu sangat terkesan di sini. Dan walaupun kamu menjalankan hubungan dengan orang baru, keluar dengan orang banyak, entah kenapa ya, berpegangan tangan seperti gambar ini ya, tetapi kamu sering mengimajinasikan si dia. Well, you will hate me for this ya, kerana memang ada energi yang tertarik seperti itu. Apa yang tidak kamu ketahui, orang ini akan kembali untuk mendapatkan kamu. Only time will tell. Nah, di sini saya tidak akan beritahu kamu ya, bulan Mei, Juni, Juli, kerana keputusan itu berada di tangan si divine masculine ini. Sama ada dia seorang wanita ataupun lelaki. Menurut alam semesta, let your friends help you. Sementara menanti, sementara kamu menjalankan hubungan yang toksik atau tidak pasti, habiskan waktu kamu dengan rakan-rakan, mungkin dengan menghabiskan waktu dengan rakan-rakan, dengan keluarga. Even if you spend your time with the type of touch and go friends ya, kawan-kawan yang tidak kekal sekalipun. Ada kalanya kita ditemukan dengan rakan-rakan, orang baru ya, kerana mungkin alam semesta membantu dengan menghantar mereka sebagai petunjuk, memberikan saranan. Dan dengan cara kamu menghabiskan waktu dengan kawan-kawan ya, ini juga seperti memberikan kamu semangat untuk meneruskan, menguatkan diri kamu bahawa kamu tidak bersendirian. Tidak kiralah teman-teman, sama ada kita benar-benar ya memiliki kawan yang berkualiti ataupun touch and go friend. Ada kalanya kita perlu menjalankan hidup ini, tetapi jangan bersendirian. It's okay if you don't meet the right friend. Kerana ada kalanya mereka ini dihantar ya demi memberikan kamu petunjuk. Mungkin akan ada petunjuk yang dapat kamu clues ya, yang ada ketika kamu berbual dengan mereka, menghabiskan waktu dengan mereka. Nah, di sini kamu perlu bijak memilih kawan-kawan teman-teman. Ada yang akan memberikan saranan yang baik, ada yang juga cemburu, yang mungkin tidak akan menyarankan kamu bersama dengan orang ini kerana atas, I don't know, sama ada perasaan cemburu ataupun memberikan kamu nasihat yang baik. Jangan hanya bergantung kepada sebuah readingan teman-teman ya. Kamu juga perlu bijaksana ya
ketika mendengarkan sebuah readingan ataupun saranan daripada orang sekeliling kamu. Nah, di sini kamu disarankan untuk menghabiskan waktu dengan orang-orang di sekeliling kamu seperti keluarga, rakan-rakan, dan jangan sering bersendirian. Kerana ini akan membuatkan kamu ke arah memikirkan sesuatu yang negatif. Nah, teman-teman, perkara yang baik seperti di tema readingan hari ini yang pasti kembali untuk mendapatkan kamu, aminkan sahaja. Walaupun kamu 100% tidak mempercayainya. Believe the impossible. Why not? Are you scared? Apa kamu takut, teman-teman? Sahut cabaran ini. Percaya kepada sesuatu yang kamu tidak yakin. Jikalau kamu benar-benar mengharapkan orang ini. Nah, jikalau kamu sudah tidak ingin dia lagi, ketepikan sahaja. Berbijaksana ya ketika mendengarkan readingan. Mengapakah dia ingin kembali untuk mendapatkan kamu? Itu yang harus kita fokuskan. Sama ada kamu masih mengharapkan orang ini ataupun tidak. Persoalannya, mengapakah dia ingin kembali untuk mendapatkan kamu? Di sini kita cuba kupas. Mengapa dia ingin kembali untuk mendapatkan kamu? Mengapa ada perasaan untuk kembali mendapatkan kamu walaupun sudah terjawab di atas ini ya? Kerana dia tidak mampu lagi untuk memendam perasaannya ke kamu. Energy the Moon bersebelahan dengan the King of Pentacles and the Empress, menunjukkan seseorang yang ketema readingan hari ini ya, begitu sinkron. Seseorang yang tidak mampu lagi untuk memendam perasaannya ke kamu. Kita akan lihatkan alasan-alasan yang selanjutnya. Have faith in your dream. Nah, teman-teman, saya baru sebutkan ini tadi ya. Percaya kepada sesuatu yang tidak kamu percaya. It is okay, teman-teman, jikalau kamu ingin marah kepada tarot reader, go ahead. Go ahead and get angry. Dengan saya, flexible. Because I'm very open, okay? Saya lebih suka ya jika kamu melampiaskan emosi kamu ke readingan saya. It's okay, go ahead and do it. Tetapi saya perlu terapkan ini. Have faith in your dream. Nah, mengapakah alasan lain yang membuatkan dia ingin kembali mendapatkan kamu? Kerana dia percaya. Ketika kamu tidak mempercayainya, dia percaya akan impiannya. Having faith in your dream. Dia percaya it's a matter of time. Ketika timing atau momen itu tepat nanti, entah bila ya, ada yang sudah dibuat menantikan kepulangannya bertahun-tahun namanya. Mungkin lebih daripada 30 tahun. Tetapi penantian tetap merupakan sebuah penantian. Kamu ini diduga, you are being tested by God. Sejauh manakah kamu mampu bersabar? Orang ini percaya, have faith in your dream. Dia bukan sahaja percaya akan impiannya, dia juga mempercayai kamu. Dia have faith, kamu tahu kenapa? Dia percaya akan perasaan yang kamu miliki untuk si dia, yang tidak begitu mudah akan berubah. You and your loved one are safe. Nah, lihat dia, begitu sinkron. Orang ini sangat mempercayai apa pun yang dia lakukannya terhadap hubungan ini. Dia mempercayai, teman-teman, yang kamu masih menyimpan perasaan buat dirinya. Ya, dia percayai cinta kamu ini tidak begitu mudah akan luntur. Ya, maka dia tahu walaupun dia mungkin akan mengambil sedikit waktu, dia percaya kamu akan ada untuk si dia. Dia dapat menangkap energi kesetiaan di hati kamu. Nah, ini yang membuatkan dia ingin kembali untuk mendapatkan seseorang yang berkualiti seperti kamu. Mencintai dengan tulus, banyak pengorbanan, dan yang paling penting, kamu mempercayai dirinya. Kamu seperti, you see, you are good enough. Kamu ini lebih daripada baik bagi si dia. You are good enough. You are good enough, teman-teman, mencukupi. Dia merasakannya ketika kalian berpisah, berjarak, ya, ditinggalkan. Apa saja yang dilakukan kepada kamu, ya. Tidak ada orang lain yang seperti kamu. Seseorang yang mendukung, seseorang yang setia dari segi perasaan, walaupun dia mungkin berkali-kali menghampakan kamu, mengecewakan kamu. Tetapi dia percaya kualitas di diri kamu ini membuatkan dia akan kembali untuk mendapatkan kamu. You are good enough. Tidak ada orang lain yang sebaik kamu. Look at the bigger picture. Nah, orang ini seperti mempunyai pemikiran luaran. Energy defined masculine. Masculine selalunya akan melihatkan kepada gambaran yang lebih besar, teman-teman, ya. Sementara defined feminine akan lebih memfokuskan kepada apa yang diinginkan secara peribadi. Defined masculine ini pula akan look at the bigger picture. Pengaruh daripada alam sekeliling, orang sekeliling dan sebagainya.
banyak orang ataupun kondisi sekeliling ya yang mempengaruhi keputusan dia untuk mendapatkan kamu. Maka ini menunjukkan ke arah sebuah penundaan. Mengapakah selama ini kamu dibuatkan menanti-nanti, banyak penundaan yang tidak pasti? Ini kerana melibatkan orang di sekelilingnya. Nah, seperti statusnya, reputasinya, pasangannya, keluarganya yang turut mempengaruhi segala keputusan yang perlu dia ambil untuk kembali mendapatkan kamu. Ada banyak perkara yang perlu dia selesaikan. Nah, itu yang saya tarik di sini. Tetapi walaupun begitu, orang ini akan look at the bigger picture. Dia akan melihatkan kepada pelbagai sudut dan kepada gambaran yang lebih luas. Nah, ketika dia memfokuskan kepada gambaran yang lebih luas, dia tahu seperti kad pertama, kedua dan ketiga, kamu ini sangat berbaloi untuk diperjuangkan. Walaupun dibuat menanti bertahun-tahun, masih wujud sebuah kesetiaan, kasih sayang yang semakin hari semakin bertumbuh di jiwa kamu. Dia dapat menangkap kamu seorang yang kuat. Walaupun dikecewakan, kamu tetap bangkit. Ada determinasi, amazing determinasi dari kamu. Keberanian yang bersungguh-sungguh yang membuatkan dia merasakan kualitas ini tidak dimiliki oleh orang lain. Ketika kamu mungkin sendiri tidak melihat ini, teman-teman ya, dia dapat melihat kamu dengan begitu jelas sekali. Nah, ini adalah kondisi ataupun dorongan yang membuatkan dia akan kembali untuk mendapatkan kamu. A time to give rather than take. Dia ingin kembali memberikan sesuatu yang sudah banyak kamu berikan. Selama ini ya, kamu menerima kekecewaan, ketidakjelasan, dibalas dengan ketulusan cinta yang kamu berikan kepada dia. Dia menyedari ini. Orang ini bukan tidak sedar diri, dia tahu diri. Cuma ada seperti saya katakan tadi, kondisi ya, pengaruh luaran yang membuatkan dia agak sukar untuk mengambil keputusan ini. Kamu tahu teman-teman, agak mudah untuk kita berfikir ya, di pihak kita. Kita tidak mungkin akan berfikir bagi pihak yang lainnya. Nah, sebagai seorang yang matang, kamu perlu melihatkan ini. Bukan Tuhan saja yang menduga kita ada kalanya ya teman-teman. Hubungan seperti ini juga turut testing kesabaran kamu. Di sini dia mempunyai alasan-alasan yang kukuh untuk kembali mendapatkan dirimu. Dia ingin kembali memberikan segala sesuatu yang sudah kamu curahkan. Segala sesuatu yang kamu berikan ya, tanpa mengharapkan sebarang balasan. Dia tahu kamu berada di posisi yang rugi. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang turut dimanfaatkan dari segi keuangan ya. Ada sebahagian kecil energi itu, orang ini akan kembali ketika posisinya mengizinkan. Jikalau ini berkaitan dengan uang, dia juga akan kembali untuk mendapatkan kamu dan membayar semula ya apa yang sudah dia hutangkan. Seperti saya sebutkan tadi, orang ini tahu diri teman-teman. Dia sedar diri. Believe in the impossible. Ini sangat sinkron dengan apa yang saya sebutkan ya di permulaan bacaan lagi. Percaya kepada sesuatu yang tidak mungkin. Orang ini mempercayai ke arah ini ya. Dia pergi ini seperti hanyalah untuk sementara waktu, bukan untuk selama-lamanya. Pemergian ini hanyalah temporary. Seperti saya sebutkan tadi, hubungan kalian ini diduga you're going through a test yang sangat menyakitkan. Nah, jikalau menurut kamu 2-3 tahun, 10 tahun itu lama, bayangkan saya yang struggle teman-teman ya. Saya percaya untuk kamu yang setia di channel ini, yang mungkin mengikuti saya ya, sewaktu pembukaan channel ini sehinggalah detik ini ya. Saya struggle selama 2 dekad teman-teman. 20 years. Sebenarnya termasuklah tahun ini 21 tahun ya. Sehingga kondisi yang tidak mengizinkan saya untuk mempunyai anak ya. Kerana saya tidak yakin untuk menghasilkan uang. Nah, saya sudah sedikit banyak memberikan kamu clues ya, mengapa saya tidak mempunyai anak. Struggling for 20 years. It's a long time, dear friends. Apa yang kamu lihat mungkin yang indah-indah saja ya. Tetapi air mata itu tidak akan kamu tahu. Maka saya sangat memahami berlandaskan pengalaman saya ya. Mungkin bukan ke arah percintaan seperti ini, tetapi it's the same. Penantian merupakan sebuah penantian yang menyakitkan. Kesabaran kita ini diuji. Nah, ini sepertinya adalah sebuah persediaan menguatkan kamu ke depannya nanti.
Tuhan mempersiapkan kamu untuk sesuatu yang lebih besar yang ingin diberikan kepada kamu. Demi mempersiapkan kamu, kamu harus melalui proses yang menyakitkan ini. Nah, sebutir berlian juga perlu dipukul, perlu diasah dan sebagainya, has to go through extreme heat, ya, kepanasan yang nyata untuk mengilatkannya agar berlian itu berbinar-binar, bersinar-sinar. Nah, begitu juga kamu di sini. Maka hubungan ini seperti dijalankan untuk mempersiapkan kamu ke depannya. Ketika dia kembali mendapatkan kamu, kamu bukan lagi seperti orang yang biasa. Cinta ini juga bukan merupakan cinta biasa. Cinta luar biasa. Ketika dia datang nanti mungkin setelah bertahun-tahun lamanya, kamu seperti gambar yang paling cantik ini. Ketika ditinggalkan, kamu mungkin looking just normal, ya. Ketika dia datang nanti, kamu seperti seorang ratu, seperti seorang raja. Penampilan yang semakin menarik. Bukan itu sahaja kekuatan yang diberikan. Kamu semakin yakin ini akan mempercantikkan, mentampankan diri kamu lagi. Kekuatan itu penting. Apa yang kuat di dalam akan terlihat di luarnya. Nah, orang ini pasti akan datang mendapatkan kamu kerana ada hutang-hutang yang perlu dilangsai. Sama ada hutang budi, hutang uang, ya. Dan dia tahu kamu ini sangat berbaloi untuk diperjuangkan. Dengarkan ini dengan hati kamu. Jangan always, oh kak, cepat-cepat kak, cepat. Jangan banyak ceramah di sini. It's not about that. Kamu juga mungkin ya tidak akan mendengarkan readingan seperti ini. Saya boleh guarantee kamu, walaupun kamu membayar. You really think the tarot reader will spend all the time she has, even though you are paying? Think again. Banyak kerja lain yang perlu dia uruskan. Banyak readingan lain yang perlu dia attend. Maka ketika kamu mendapatkan readingan seperti ini, ya, try to appreciate it. Walaupun pembacaan pribadi yang berbayar, ya. You really think the tarot reader will spend time for you? I don't think so, because banyak readingan lain, kerja lain yang perlu dilakukan, teman-teman, ya. Ini natural, ya. It's understandable. Sesuatu yang boleh difaham. Maka di sini dia mempunyai alasan-alasan yang kukuh untuk mendapatkan kamu kembali. Sesuatu yang sudah dihitungkan bertahun-tahun lamanya, sesuatu yang sudah dia rencanakan. Tetapi kerana ada pengaruh luar, maka ini menjadi sebuah penundaan. Menurut alam semesta, step out your comfort zone. Orang ini akan keluar daripada zona nyamannya untuk kembali memperjuangkan kamu. Selama ini mungkin kamu sudah lama didiamkan, tetapi dia akan kembali mendapatkan kamu dan akan step out of the comfort zone, ya. Seperti melawan arus, melakukan sesuatu yang tidak pernah dia lakukan hanya untuk mendapatkan kamu kembali. Nah, apakah tujuan pula? Dari segi tujuan dan niat sebenar yang tersirat di hatinya, selain daripada alasan-alasan untuk kembali mendapatkan kamu, kita lihatkan dengan lebih deep lagi. Apakah tujuan? Niat yang terselit di hatinya untuk kembali mendapatkan kamu. Kita pergi lebih deep lagi, teman-teman, ya. Jikalau kamu merasakan, ya kak ni banyak ngomong lah, readingan ini terlalu panjang, kamu pause saja. Boleh disambungkan di lain hari, di waktu yang lebih sesuai, ya, ketika kamu sudah berehat dan sebagainya, kerana saya meluangkan waktu dalam pembacaan, and I would appreciate it jikalau kamu dapat meluangkan waktu kamu untuk mendengarkannya dengan baik. Di sini ada Three of Cups. Apakah niat yang tersirat di hatinya untuk mendapatkan kamu kembali? Justice. Sepertinya, teman-teman, ya, orang ini hanya bukan saja ingin mendapatkan kamu kembali, ya. Ada niat di dalam hatinya untuk membetulkan keadaan, memberikan kamu sebuah keadilan, bertindak yang benar dengan kamu, ya. Sesuatu yang sebenarnya sudah merusakkan reputasi dia ketika dia mendiamkan kamu, ghosting, memblokir, pergi meninggalkan seperti seorang yang tidak bertanggung jawab. Maka dia perlu kembali untuk membetulkan ini dengan sebuah selebrasi, pertemuan. Ada keinginan, ya. Niat yang terselit adalah ingin melampiaskan kerinduan di hatinya yang sudah lama dia pendamkan melalui sebuah pertemuan. Niat lain, teman-teman. Seven of Wands. Seven of Pentacles. Wow. Ini energi yang sudah lama menanti, menunggu momen yang tepat, ya, untuk memperbetulkan, to defend himself, to defend herself. Sesuatu yang mungkin, ya, memberikan kamu impresi yang tidak baik mengenai dirinya, sesuatu yang disalahfahamkan, ya, dia ingin memperbetulkan itu ke depannya. Maka ada niat untuk memperbaiki posisinya di hati kamu.
Sesuatu yang sudah lama dia nanti-nantikan. Seperti dia menanam sebuah pokok ya, dan ingin menantikan momen yang tepat untuk melihatkan hasil. Nah, ketika kini pokok itu mungkin sudah membuahkan buah ya, menghasilkan buah, dia merasakan ini momen yang tepat untuk mencari kamu. Tapi yang anehnya, ketika ada niat untuk mencari kamu, ketika dia datang nanti, sepertinya kebanyakan daripada kamu sudah tidak mahu lagi melayan. Sama ada kamu sudah menemukan orang baru, maka mood kamu ya, minat kamu kepada dia sudah berkurangan. Nah, saya juga menangkap energi itu. Dia kini dihadapkan ya, terpaksa melihat kepada gambar-gambar yang lama. Selain daripada berpegang kepada memori sebelum datang kepada kamu, kedepannya nanti dia juga akan seperti ini. Mungkin ditinggalkan, no longer welcome, dan dia terpaksa melihatkan kepada gambar-gambar lama kalian. Ada niat teman-teman ya, untuk mewujudkan semula atau mewujudkan memori yang baru dengan kamu. Sesuatu yang boleh diambil gambar, diframekan ya kepada gambar-gambar ini, dijadikan sebuah gambar yang cantik ya. Dia seperti ada keinginan, niat untuk mewujudkan memori-memori yang indah. Walaupun dia sedar ya, dia mungkin akan ditolak, akan di-reject. Ada perasaan kurang yakin ya untuk mewujudkan pertemuan dengan kamu. Kamu tahu kenapa? Kerana kebencian yang dia wujudkan di hati kamu sebelum ini, dengan kata-kata yang kesat, kata-kata yang tidak baik, melecehkan perasaan kamu. Nah, kini dia terpaksa seperti malu ya, ketika ada niat untuk memperbetulkan situasi ini, dia pula yang merenung. Malu, mungkin dia akan ditolak, mungkin dia akan di-reject. Ada sesuatu yang akan membuatkan dia begitu kecil dan rendah ketika mendatangi kamu. Two of Cups. Tetapi hati masih sayang, masih menginginkan kamu, dan merasakan selama ini tidak ada orang yang sebaik kamu. Teman-teman, kamu lihat ya, ini kad penutupnya, ini kad pembukanya. Sesuatu yang saya bincangkan begitu lama. Ini adalah dia, King of Pentacles. Kad penutupnya, Queen of Pentacles. What do you think, guys? A soulmate connection between you two. Kamu sangat menginginkan dia. Dia juga sedar orang yang tepat itu kamu. Tetapi mungkin ada perbezaan status agama dan sebagainya, atau long distance relationship yang memisahkan kalian. Saya juga menangkap daripada King of Pentacles dan Queen of Pentacles, sepertinya kamu dengan dia mempunyai priority ya, keutamaan yang tersendiri. Ada sesuatu yang dia utamakan, ada sesuatu yang kamu utamakan. Mungkin anak-anak, keluarga yang juga turut melibatkan perpisahan ini, yang menjarakkan kalian, atau lebih tepat lagi ya, membuatkan hubungan kalian seperti terpaksa tertunda, berjedah dan sebagainya. Ketema readingan hari ini, mengapakah kalian memendamkan perasaan ini? Kerana dia mempunyai keutamaan yang lain yang perlu difokuskan, kamu juga turut mempunyai priority yang lain. Tetapi kalian berdua menyedari ya, dia menyedari kamu orang yang tepat, kamu menyedari dia orang yang tepat. Koneksi soulmate. Sama ada kamu pernah bernikah dengan orang ini mungkin ya energi mantan kamu, pasangan kamu sebelum ini ya, suami atau isteri, ataupun ini mungkin pasangan sah kamu sendiri. Jikalau kamu saling single, janda atau duda, saya dapat melihat ya, kamu lebih memfokuskan kepada sesuatu yang lain, seperti anak-anak, keluarga. Dan dia juga sedar ada tanggungjawab lain yang perlu difokuskan, maka kamu dibuatkan menanti hubungan yang tertunda, yang sedang jedah. Yang penting ya, ada keutamaan yang lain. Ini kad tanggungjawab teman-teman. Seseorang yang ada fokus lain yang perlu dipertanggungjawabkan. Tetapi teman-teman ya, niat dia datang kepada kamu ya, kerana dia tidak boleh hidup tanpa kamu. Dia sering merenungkan kamu di sini. Walaupun ada batasan, ada perasaan kurang yakin, dia sering merenungkan kamu di sini. Dia merindukan kamu tanpa ada ungkapan, tanpa pernah mengekspresikan perasaan ini kepada kamu. This person doesn't care, sama ada dia ekspresikan ataupun tidak. Dia perlukan kamu. Dia sangat mengagumi kamu. Kamu ini bagian daripada hidupnya. Kamu adalah soulmate-nya. Jikalau diizinkan untuk bernikah, this person will not think twice. Dia tidak akan berfikir untuk kedua kalinya. Jikalau perlu kembali bernikah, dia akan lakukan itu. Tetapi timing teman-teman,
seseorang yang akan kembali mendapatkan kamu. Seperti memberitahu kamu melalui readingan ini, kamu perlu menanti dengan penuh kesabaran kerana masing-masing mempunyai fokus prioriti, keutamaan yang lain yang perlu difokuskan detik ini. Tetapi hati kalian ini bersatu, sering memikirkan, sering merindukan. Ketika kamu merasakan kamu ini tidak penting, dia tidak akan kembali untuk mendapatkan kamu. This is where you are wrong. Orang ini sudah menganggap kamu isterinya, dia sudah menganggap kamu suaminya, tanpa ada sebuah ikatan ataupun kembali bernikah. Soulmate connection yang begitu kuat. Apakah kita perlu pertikaikan niat dia untuk kembali mendapatkan kamu? Ini kamu kena faham-faham sendiri, teman-teman. Ikatan yang begitu kuat di antara kalian. Kalian berdua mempunyai persamaan dari segi bertanggungjawab, memikirkan satu sama lain dengan serius Saya menangkap energi yang paling kuat elemen tanah. Capricorn, Taurus, Virgo. Nah, selalunya Capricorn, Taurus, Virgo akan sangat klik dengan zodiak yang sama ataupun dengan zodiak water element, Pisces, Cancer, Scorpio Sementara Gemini, Libra, Aquarius, air element ataupun air sign lebih klik sama ada dengan Gemini, Libra, Aquarius sign sendiri ataupun dengan fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Sekali imbas zodiak yang terkuat terbaca di sini merupakan Leo, Taurus, Pisces. Taurus hadir dengan kuat, Virgo juga kuat, Leo juga kuat, Taurus saya sudah sebutkan tadi, Libra dan juga Cancer sangat kuat di sini. Dan boleh dikatakan teman-teman hampir semua zodiak sign hadir dalam pembacaan ini yang cuma tidak terlihat di sini, kita lihatkan lagi Di sini ada Page of Pentacles, Four of Swords and Ten of Pentacles. Wow. Ini ada sesuatu yang berkaitan dengan keluarga Fokuskan kepada anak-anak dan keluarga. Atau ada pertalian dengan keluarga di sini, atau seseorang yang memikirkan tentang keluarga yang turut membuatkan dia agak sukar untuk mengambil keputusan ini. Sesuatu yang berkaitan dengan keluarga, ada ikatan keluarga, perasaan yang begitu kuat, kestabilan Four of Swords ini melengkapkan semua 12 zodiak sign hari ini, teman-teman. Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Yang terkuat sudah saya bacakan tadi. Orang ini pasti akan mendatangi kamu tetapi dengan penuh ketelitian, penuh dengan strategik, sangat berhati-hati, masih merenungkan cara yang tepat untuk datang mendapatkan kamu. Dia masih memikirkan cara supaya dia tidak kehilangan kamu di sini. Ada sesuatu yang berkaitan dengan keluarga juga Seperti seseorang yang sudah menganggap kamu ini sebahagian daripada keluarganya. Seseorang yang menganggap ibu ayah kamu seperti ibu ayahnya. Nah, ini mungkin energi yang terbalik Jikalau dia mungkin seorang yang sudah tidak lagi memiliki ibu dan ayah, dia sering menganggap ibu ayah kamu itu seperti ibu dan ayahnya sendiri, walaupun tanpa ikatan. Ada sesuatu yang mengkoneksikan kalian berkenaan dengan keluarga. Nah, mungkin salah satu pihak tidak punyai keluarga terdekat, tinggal bersendirian. Energi seorang yang tinggal bersendirian, maka dia menganggap kamu ini seperti keluarganya. Maka ketika ada keterikatan daripada segi kekeluargaan walaupun ada perasaan benci, sukar untuk menyingkirkan kamu dari hidupnya. Nah, ini juga merupakan dorongan yang kuat bagi dia kembali untuk mendapatkan kamu. Seperti terikat dari segi kekeluargaan. Orang ini mulai open sharing berkenaan dengan keluarga dia, atau menganggap keluarga kamu ini sebahagian daripada keluarganya. Nah, seperti itu teman-teman Dia sudah menganggap kamu bukan lagi stranger. Kamu ini seperti keluarga terdekat si dia. Nah, kita lihatkan dengan cepat. Maafkan saya terlanggar kamera ini. Apa yang bakal terjadi ke depannya nanti? Ketika dia mempunyai niat yang kuat untuk mendapatkan kamu. Apakah yang akan terjadi ke depannya nanti dengan kalian? Dalam waktu dekat ini hopefully. Kerana timing itu terletak di tangan dia. The butterfly. Yang pasti hubungan ini akan berprogres. It will evolve Relationship evolving. Hubungan yang akan ke level 2, level 3. Naik taraf. Going to the next phase, teman-teman. Akan seperti membuka muka surat yang baru. Hubungan yang ada harapan.
Ketika hadirnya butterfly, kupu-kupu ini ya, kamu boleh dipastikan ya, ada sebuah pembaharuan seperti transformasi. Maka ini yang membuatkan saya sangat menyukai kupu-kupu, teman-teman ya. Ketika hadirnya kupu-kupu yang berterbangan ya, berdekatan dengan kamu, ini bukan saja menunjukkan energi kerinduan dari seseorang, tetapi hubungan yang akan bergerak ke tahap yang lebih baik lagi. Abundance, wow, begitu sinkron ya. Dari segi keuangan kamu juga ya, akan ada pintu rezeki yang terbuka di sini untuk kamu. Sama ada orang ini akan kembalikan hutang-hutang, seseorang yang akan datang membantu kamu dengan perniagaan ketika kamu merasakan, aduh, keluarga sendiri tidak mahu membantu, anak-anak tidak mahu membantu. Contoh lain ya, akan ada pintu yang terbuka. Mungkin ada orang yang datang bekerja sama, memberikan kamu bantuan, membantu kamu dari segi perniagaan, memberikan kamu pekerjaan sampingan. Yang pasti ada hoki, teman-teman. Bukan saja dari segi hubungan kamu dengan dia, ketika dia datang mendapatkan kamu, ada kelimpahan, keberkahan di hubungan kalian. Contoh lain yang paling baik, mungkin ketika dia datang mendapatkan kamu sekarang, adalah timing yang baik untuk membahagiakan kamu. Ketika dia tidak perlu lagi sharing ya, segala keuangan dia dengan orang lain. Sesuatu itu sudah diperbetulkan, dibahagikan. Dia mendapat bahagian dia, maka dia tahu ini momen yang tepat untuk mendapatkan kamu, untuk membahagiakan kamu. Nah, ada energi yang seperti itu ya. Saya pasti kamu sedar apa yang sedang saya jelaskan di sini. Sesuaikan dengan kondisi kamu masing-masing. Kita lihat lagi ya. Not today. Kedepannya nanti juga ya, masih ada yang stres, masih ada yang akan still lagi ya, mengurangkan komunikasi ya, menanti momen yang tepat untuk berdealing dengan satu sama lain. Mungkin ada juga yang tidak mahu diganggu. Nah, walaupun dia sudah datang mendapatkan kamu, saya menangkap energi yang semakin sibuk. Nah, apatah lagi ketika bersebelahan dengan abundance, mungkin dia akan sibuk dengan pekerjaan. Kalian akan sibuk dengan perniagaan, memfokuskan ke arah penghasilan. Ketika kalian pasti ya, perasaan itu ada ke diri masing-masing, maka komunikasi itu akan sedikit berkurangan. Seperti saya sebutkan tadi ya, begitu terfokus dengan prioritas yang lain. Nah, kedepannya nanti masih akan seperti itu. Tetapi yang pasti, wujud sebuah kejelasan ya, seperti kad keadilan, the justice. Kamu akan menuai sebuah kejelasan, teman-teman. Yang sudah lama dibuat tertunda-tunda, dia akan datang memberikan kamu penjelasan itu. Di manakah posisi kamu? Akan ada clarity, kebenaran yang terungkap, yang sudah lama kamu nanti-nantikan ya. Nah, ini juga akan memberikan kamu sebuah ketenangan dalam waktu dekat ini. Teman-teman, pesan apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu melalui readingan hari ini? Seseorang yang pasti akan kembali untuk mendapatkan kamu ya. Ini sebuah perjalanan, sebuah perjuangan. Tetapi dia pasti, kamu kena yakin teman-teman. Kamu kena manifestasikan ini jikalau kamu memang mengharapkan dia. Hanya saya seorang yang percaya, maka sukar untuk saya ya memanifestasikan ini untuk kamu. Maka kamu perlu percaya, having the faith and belief ya untuk memanifestasikan ini. Bantu dia untuk kembali mendapatkan kamu dengan kamu faith, having faith, mempercayai. Nah, kita lihatkan melalui readingan hari ini, seseorang yang akan kembali mendapatkan kamu. Apakah yang sangat ingin ya, sesuatu yang dia ingin kamu dengarkan. I'm starting to understand our connection. Nah, sebuah proses ya, yang berjalan agak panjang, yang mulai menyedarkan dia, membuatkan dia memahami akan koneksi kalian. Dia mulai memahami ya, mengapakah kalian sering terkoneksi, ada koneksi batin dan sebagainya. Because I'm so attracted to you. Kerana dia hanya memendamkan perasaannya, jatuh cinta dengan kamu, ketertarikan terhadap diri kamu yang sengaja dia ketepikan. Nah, kini dia tidak mampu lagi untuk memendam perasaan dia kepada kamu ya. Setelah sekian lama, dia akan bakal mengharungi ini untuk mendapatkan kamu. Ratunya, rajanya. I feel you leaving me behind. Ketika dia datang untuk mencari kamu ya, niat yang terselindung ini tadi, seperti saya sebutkan ya di barisan kedua, ketika dia datang mendapatkan kamu, dia mulai merasakan yang saya sebutkan tadi, teman-teman. I feel you leaving me behind. Kamu sama ada sudah mendapat orang baru dalam hidup kamu, ataupun kamu sudah kurang minat.
keutamaan itu sudah tidak diberikan kepada dia. Mungkin kamu berikan kepada orang baru, anak-anak, hubungan kamu anak beranak dan sebagainya, maka dia merasakan kamu sudah mulai meninggalkan dia. I feel you leaving me behind. Ini sudah saya terangkan tadi ya di barisan kedua. Kad-kad yang terbuka ini. Kita lihat lagi ya teman-teman. Pesan apakah yang dia rasakan patut kamu dengarkan ya di readingan hari ini. I feel you even though we are apart. Walaupun berjauhan ya, mungkin dipisahkan dengan lautan yang luas, dia tetap dapat merasakan kehadiran kamu, vibrasi kamu, energi yang kamu keluarkan, koneksi batin di antara kalian. Kita lihat lagi ya. Sesuatu yang dia sangat ingin kamu dengarkan. You were the best thing in my life. Kamu tahu kenapa? Mengapakah kamu adalah sesuatu yang paling indah di hidupnya? Kerana kamu tidak push, kamu tidak mengekang. Banyak yang kamu korbankan. Ketika ditinggalkan, kamu juga turut mendiamkan diri ya. Ketika dia mungkin membuka blokir, cuba memancing-mancing, kamu juga sudah tidak mengejar. Kamu fikir energi ini tidak dapat ditarik. This is where you are wrong. Ketika dia mungkin menyedari ya, ada akaun-akaun yang dapat kamu akses, dia penasaran. Kamu tidak pula ya berusaha untuk menghubunginya. Nah, ini yang membuatkan dia mengagumi kamu. Dia menyedari ada sikap kematangan daripada fikiran kamu ya, yang mulai membuatkan dia penasaran. Ketika membuka blokir ataupun dia tahu kamu boleh menggapai dia, tetapi kamu tidak mencarinya. I know that I crossed the line with you. Nah, dia tahu sikap dia yang sudah melampaui batas, mengasari kamu, memanfaatkan kamu, meninggalkan kamu tanpa sepatah dua kata. Dia sedar ya, kesakitan yang dia wujudkan di hati kamu, tangisan yang tears ya, that this person caused you ya, sehingga menangis. Dia sedar dia melampaui batas dengan kamu. Dia sedar kerana dia kamu menangis. Semua itu dia sedar teman-teman. Orang ini tahu diri, cuma dia tidak tahu untuk mengendalikan situasi seperti ini. Two of Pentacles. Apa yang dapat dia lakukan, dia cuba seimbangkan. Ketika sudah membuka blokiran, dia tahu kamu ada peluang untuk akses dia, tetapi mungkin sebahagian besar dari kamu di sini bertindak atau memilih not to do it. Nah, di sini kematangan kamu, sikap kamu yang dia kagum, Queen of Pentacles, membuatkan dia semakin memuja kamu, ingin mendapatkan kamu. Ini salah satu sebab ya, taktik kamu yang berkesan, yang membuatkan dia akan kembali mendapatkan kamu di sini. Bottom of the deck. I wonder. Nah, penasaran. If you are happy without me. Selama ini apakah kamu bahagia? Ini sisi insecurity daripada si dia teman-teman ya. I wonder if you are happy without me. Dia mulai berkecil hati, melihatkan kamu gagah, kuat tanpa si dia, membuatkan dia penasaran. Walaupun dia sedar ya, ada sesuatu yang mungkin dia buka di media sosial, tetapi kamu tidak tergesa-gesa untuk mendapatkan dia kembali. Baik teman-teman, kita bukakan beberapa initial kerana saya tahu ini penting untuk kamu. Kita cuba lihatkan initial-initial yang hadir hari ini. Jikalau tidak ada initialnya, guys, it's okay. No need to worry. Tenang-tenang sahaja ya. Kerana take this from me teman-teman. Sebagai seorang tarot reader, ini hanyalah pembukaan sampingan yang hanya menurut saya menghiburkan kalian ya. Tetapi bagi saya, pembacaan ini penting. Jikalau ada energi yang langsung tidak berkaitan, kamu harus menerima hakikat yang readingan ini bukan untuk kamu. Kerana ini bukan personal reading. Ini hanyalah bacaan umum yang bakal menarik energi orang banyak. Kamu harus faham ini teman-teman. Bukan setiap pembacaan itu untuk kamu. Maka kamu perlu mengikuti ya readingan saya yang lain, ataupun turut mendukung tarot reader yang lain dan melihatkan kepada readingan mereka. Support everybody guys ya. Semua tarot reader itu menguras tenaga ya demi memberikan pembacaan yang baik. Baik teman-teman, di sini ada huruf K Kilo, Y Yankee, T Tango, D Delta, F Foxtrot, H Hotel, J Juliet, R Romeo, W Whiskey or Watermelon, B Bravo, S Sierra. Ini saja initial ya yang saya tergerak untuk buka bagi pembacaan kali ini. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu ya untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Yang kembali akan pasti kembali,
untuk mendapatkan dirimu kerana dia tidak mampu lagi untuk memendam perasaannya buat kamu. Okay guys, always keep your spirit up and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.